Ako na pinahagi sa mga at papanangumang na nag-augman. Di ko man pinipigan kaya akong ihalan ang tanan ngayon, ang pag-alagan ngarang sa Diyos sa matagal lang bisan marisod bakit kong inig sa ako silbi na may kahandlong sa mga puso siya may kahimuon. Bisan ang tanan makapangyarihan siya nang magpapatay sa tanan. Akong ihalan ang tanan ngayon, ang pag-alagan ngalang sa Diyos sa matagal lang bisan marisod huwag mong inig sa si Kristo na samaran sa atong kalangan tungod sa ilang buwan kung mahalihan ang ihalan ang tanan ngayon, ang pag-alagan ngarang sa Diyos sa matagal lang bisan marisod huwag kong inig sa sa matagal lang bisan marisod huwag kong inig sa huwag kong inig sa huwag kong inig sa Lord.